Wan respeki odi mi e bari ala kondreman tapu a woensdag neti disi fu 17 april 2024. Disi na wan nyun aflevering fu STVS Nyunsu. Èn wi o presteri yu den prenspari nyunsu fu tide nanga esde. Tapu satra di psa de 6 april, dan den Srananman, den borgu fu a resort Tapanahoni, den kisi 1 maal 24 uur stroom. A e go abra 16 dorpu san kisi a voorziening disi. Nyunsuman fu STVS ben taki nanga districtscommissarisi Henk Deel. Èn masra Deel taki dati a pisontwikkeling disi san lanti tyari kon gi den borgu fu Tapanahoni na wan san meki den sma breiti. Omdati bun furu sani kan seti now na ini den 16 dorpu disi. Ook tu John Dorey, en na kapten fu a dorpu Moitaki, taki dati den sma na ini Tapanahoni de breiti. A e go abra 1550 oso san sluit aan tapu a stroomnet. Èn a kapten taki dati vooral fu a pistori fu onderwijs a breiti zodanig, omdati den yonguwan kan go mee nanga a ontwikkeling, den kan luku nyunsu èn den kan kisi moro leri. A districtscommissarisi fu a resort Tapanahoni, Henk Deel, taki dati now den borgu e kisi wan moro bigi okasi fu kan du na bisnis. Omdati te wan sma sutu wan pisi meti, dan a kan poti en na en vriezer èn a kan sorgu taki a meti kan de bun ingevries fu kan doro wan tra dorpu fu kan seri. Maar ook tu tratra bisnis san yu kan koti udu, yu kan du omen tratra sani. Masra Deel taki taki bifo den 16 dorpu disi ben kisi a stroom 1 maal 24 uur, dan na Godolo wan ben abi a voorziening disi. A taki dati now ya so fa nyan kon diri na tapusei, dan den sma kan bai den nyan, poti den nyan na ini ijskasi, want dan den no abi fu meki bun furu bigi onkostu moro. Wi e feliciteer den sma fu a resort Tapanahoni èn ook tu granlanti nanga a dekati san a teki fu kan sluit den sma aan tapu 1 maal 24 uur stroom. Den wrokoman fu Slans Atoso, Paramaribo, den saka a wroko esde. A reden san meki den tapu a wroko na omdati den no kisi a prestatietoelage san mus pai ala yari na ini a mun maart. Nyunsuman fu STVS ben taki nanga a fesiman fu a vakbontu, dati na Imro Edam. Èn masra Edam taki dati a prestatietoelage mus ben pai sedert 15 maart di psa de. Maar den a directie sobun no pai a moni. Edam taki dati a aksi ben kondig aan kba, maar esde den go na ini vergadering nanga den wrokoman èn den wrokoman teki a besroiti fu tapu a wroko. Maar den gi wantu afdelingen dispensatie, waaronder a kukru, want den patiënten mus nyan. Ook tu a intensive care e wroko nanga a spoedpost. Ook tu Academisch Ziekenhuis Paramaribo, den wrokoman tapu a wroko, den e wroko te nanga 10 yuru mamanten. Èn ala a pistori disi fu den difrenti atoso sa tapu a wroko e go abra a pai fu a prestatietoelage. A ministerie fu Volksgezondheid, de op de hoogte fu a aksi fu Slans Atoso. Èn den e luku fa a ministerie e go om nanga a pistori disi. Edam taki dati den de bereid fu taki, maar den wani si a moni, want den wrokoman abi a recht tapu a moni, want na wan moni san e pai ala yari. Un no kisi fu taki nanga minister Amar Ramadin ete abra a pistori disi. Solanga un kisi nyunsu fu a minister, dan yu Nek Borgu o sabi fa a sidon nanga a pai èn fa a sidon nanga a aksi efu den wrokoman bigin wroko volledig baka. A ministerie fu Sociale Zaken ben de genoodzaakt fu krin a bestand fu den borgu san e kisi a mun moni san den e kari koopkrachtversterking. Nyunsuman fu SCVS ben taki nanga minister Panei fu Sosafo. Èn a minister taki dati baka di den ambtenaren, den wrokoman fu Sosafo go luku moro finifini suma e kisi a moni, dan a kon na krin dati bepaalde sma ben kisi a koopkrachtversterking dubbel. Dati wani taki den lantiman san ben registreer ook tu na Sosafo e kisi a moni fu Sosafo, ma te lanti stort te mun tapu, dan lanti ook tu e pai a moni uit. Èn ook tu den gepensioneerde ambtenaren. A minister taki dati a pistori disi no kan go so doro, want in feite den sma san abi a moni daadwerkelijk fanowdu no e kisi a moni disi. Wan fu den criteria ben de taki yu mus, den sma san e kisi te nanga 6000 SRD mag go registreer densrefi. Èn difrenti functionarissen ben seni bari boskopu taki den sma mu go registreer, waardoor wan pikin bruya kon psa. A minister leg uit taki ongeveer 100.000 sma e kisi a koopkrachtversterking, ma di den go krin a bestand, dan den puru ongeveer 35.000 sma. Maar den e tan luku suma e kisi a moni dubbel. A no taki den wani peste den sma, maar a sani mus go tapu wan richtig fasi. Èn minister taki a moni e tan stort digitaal, giraal so bun, tapu yu bankrekening. Èn solanga granlanti meki a moni vrij, dan den o kisi a moni. Want ook tu nyunsu bari dati den sma mus wakti pikin lati fu kisi den moni. Maar a minister taki solanga a ministerie fu Financiën meki a moni vrij, dan den o stort a moni. Gi den sma san e tan bun fara, den sma na en san e libi na tapusei. A minister leg uit taki den sma dati o kisi a moni per kas. Èn solanga a moni de ter beschikking, dan den e bari nyunsu sortu sei fu tapusei den e doro fu pai a moni. No ya so, ala dei nyunsu e bari dati a bani e rigeri na ini a kondre. Den a bani e roof bigisma, umasma, kari kon. Solanga den kisi wan kans, dan den e roof. Èn a pistori disi taki en bigi oso fu kondre DNA Sobun. Èn masra Henk Afiankoi, en na bigi membre fu DNA, taki dati a no kan de so dati a libi makandra no man de veilig. Want wan heri pisten kba granlanti e struggle fu tyari a veiligheid kon baka, maar a pistori disi no e seti kon. Masra Afiankoi taki dati bigi oso fu kondre DNA Sobun mus de betrokken na aanpak fu a veiligheidsvraagstuk. A taki a no kan de so doro dati sma e wroko, e sweti, e bow den libi op, biskisman e wroko, e syoga, dan te dei of te neti, dan a bani e teki luru, e go roof den sma disi èn gi den sma mankeri. A wiki di psa, dan minister Ken Amoksi ben de en bigi oso fu kondre, PAB leg a samenleving uit sortu maatregelen granlanti o teki fu tyari a veiligheid kon baka na ini a kondre. Masra Kenneth Amoksi, minister fu Justitie, taki dati te en e analyseer a pisi-tori bun, dan a si taki wan bigi tekort de aan skowtu. En vanaf 2014 dan in feite granlanti no wroko na a capaciteitsversterking. Dati wani taki granlanti no sorgu taki den teki skowtuman nanga skowtu-uma na wroko. En now ya so den e probeer fu meki wan inhaalslag fu sorgu taki nofo skowtuman nanga skowtu-uma kon na wroko fu kan serve a samenleving. Dus den e wroko fu ook tu meki opleiding kon fu gi den skowtuman nanga skowtu-uma san de na wroko kba kaderopleidingen, school den bij fu sorgu taki a aanpak fu a criminaliteit kan de tapu wan structureel fasi en wan duurzaam fasi. Ook tu wi waarnemend president, dati na Ronnie Brunswijk, ben meki bigi oso fu kondre sabi nanga den ministers taki o langa kba a samenleving e bari fu a crime, maar en no e si no wan resultaat. En a seni piki den a bani taki skowtu o handel. En te skowtu handel, dan mama nanga papa san e kibri den pikin en san sabi dati den pikin e du ogri no mus bari. A seni wan boskopu taki te yu leki ouders sabi dati yu pikin e hori ensrefi bezig nanga ogri, meld skowtu of warskow yu pikin, want skowtu o kon teki den a bani winsi pe den de. Lukuman, un e taigi yu grantangi fu a ten san yu teki fu luku a nyunsu aflevering disi. Wi e bari odi, maar wi e miti freida baka ini wan nyun aflevering fu STVS Nyunsu.